Wel, nôl yn ni yn y gegin nawr. Lisa, nethon ni sôn gynnau, mae yna gacen ar y fwydlen da ti nawr. Os? Un o'n ffefrynnau i, mae'n rhaid i weid. Ie, ni ddim yn siŵr mlaen o Do, mae'r ddoen ni wedi. Fi wedi dod o digon gyda fi. Ie, jyst teisen bach neu cacen bach arferol. Cacen, debyg i gacen Madeira, neu sbwng arferol os ych chi am. Ond yn y cymysgedd yma, mae gyda fi 110 gram o fenyn, sy'n tamed llai falle yn ar gacen arferol. Mewn i hwnna, tua 175 gram o siwgr man. Menyn di halen, ie? Ie, na beth sy'n gyda fi fan hyn, ie. Mae'n gwynto'n hollol wahanol i'r un halt. Odi, odi. Mae'n gwynto fe fan hyn. Na fi. Wel, mae'r siwgr yn mewn, a fi wedi defnyddio siwgr man, ond siwgr eiraidd man. Mae'n rhoi tamed bach fwy o flas, mae'n fwy cyfoethog. A wedyn mewn i hwnna, dorai fe mewn i'r fowlen bach. Byta'r plant y fi adren gwylio nawr, fi wastod yn gweithio nhw mewn i fowlen bach gynta, lle bod cysgu neu bod yr wwy wedi mynd off. Wy'n cofio, hyn fod dribu fi'n edrych yna bob tro. Mae'n bwysig. Hyd yn oed i ffrio nhw'n rhoi yn yr... Mae'n neud synwyr, wedyn cymysgu hwnna mewn. O'n i wedi golygu dod â peiriant gyda fi heddi, ond mae'r peiriant dal i fod yn y tŷ. Wedi troi lan hefyddi, ond sy'n gwneud, fel un... Och ymarfer corff heddi, felly? Ie, ie, oedd eisiau ymarfer cyrra yna heddi. A wedyn 175 gram o flawd codi, a jyst llond llwy de o bowdwr codi. Mae'n gymysgu fe mewn. O, mae'n rwydd yn dyn. O, mae'n rwydd. Na gyd yw cacen. Mae'n mor rwydd. Ni'n meddwl bod e'n fwy o waith na gywe. I gymysgu fe mewn, a twna wedyn, tamed tu a pedwar llon llwy fwrdd o lath. Neu digon ys bod e'n dod yn weddol glib. Mewn a twna, allwch chi ychwanegu fanila, neu sydd lemon, neu na beth nes i ddo, oedd sydd oren. Mae hwnna'n rhoi blas bach gwahanol, rhoi amrywiaeth. Dyle ni bod tamed bach fwy araf yn wneud hyn. A falle dylen ni fod wedi i ddod i fe trwy'n o'r... Be'ch chi'n galw nhw? Gogor. Ie, na chi. Un o'r unna. A pawb yn o'n cymryd â cynhyrchu ar y cyfarwyddwr yma, pawb yn ysgol mlaen i'r gacen yma ni. Ti'n byd o well na, rhyw gacen a ddydd Gwener, ynddi? Mae'r cyfarwyddwr yn glyfoerio. Felly fe bara'r ben wthnos, yn ynti ni, mae'n para dwy awr yna gyd. So, mewn i dyn, fi dangos, fi ddim yn fyny, mewn i dyn traddodiadol Mae tin bara traddodiadol wedi iro a wedi leinio. Nag eu camgymeriad yw'r ffaith bod e wedi rwmplo lan fel yna. Dwi'n gwneud yna, mae'n gallu dyla siap a ffurf y tin yn well. Felly mewn â hwnna i'r ffwrn am rhyw 40 munud a tua 180 gradd. Am sy'n mynd o mas, dynnu fe mas o'r... Cadw fe'n y tin, sori. Cyn tynnu fe mas o'r tin, cymysgu siwgr man a dŵr, neu siwgr man, a mae yma'r blodau'n dod mewn iddi, gyda syrup pina blodau'r lafant, neu blodau rosod, a wedyn i allwys e drosto nes bod y gacen yn oeri. Wedyn, sy'ch chi'n tynnu'r gacen mas, a tynnu'r papur i ffwrdd, mae'r gacen wedyn, a gyda fe bach o sglein, a bach o lwybaniaeth ar y top, a bach o flas, ty beth ych chi di ychwanegu iddo fe. So, fe ddodau hwnna fyna nawr. Beth ych chi di ychwanegu at hwn? At hwnna ddodais i syrup y rosod. Rose syrup. A wrth gwrs, ymysg chi'n blasu fe, un peth sy'n dod i'n feddwl i wastod Turkish Delight. Yeah. Y blas y rhai bach coch na. Wedyn, jyst i ddangos i chi to fan hyn nawr, yr un gymysgedd, ond trwy hyn wedi cael ei ddodi mewn tyniau bach madeleine. Mae nhw'n licor ein ar y cyfandir. Jyst tusennau bach. A ar heina, blodau'r lafant. Nawr, jyst i ddangos i chi, na'r lafant fel ni'n nafod e. Mae gyda fi un fan hyn. Dych chi ddim yn tynnu'r holl beth i ffwrdd fel plentyn yn rhedeg trwy'r ardd a tynnu fe a dodi nhw arno. Chi yn gorfod gofalu, ydych chi'n gallu gweld, yn ganol pob un o'r hain, mae un blodyn bach piws. A chi'n gallu tynnu fe mas, a mae gyda chi un blodyn bach. So bach o ffys, a dod i pob un o'r un arno. Heb lawn ni, a ti'n bach gormod o flas, mae'n rhy galed. Ond ti'n dal yn blasu? O, chi yn blasu fe, odech. Odech, mae blas cryf. Ond tynnu pob un o'r un mas ar wahân. A wedyn to, fan hyn, tin gwahanol to, tin siap cilch fel coron. A gyda fi fan hyn, mae blodau, mae petalau'r rosod wedi cael ei dorri lan yn fan gyda siwgr man a wedi gosod ar y top gyda bach o eising. Hyfryd. I wneud yr eising, i gwpla off wedyn, wastod gyda cacennau, jyst i roi'r tynnu bach mewn. Beth galwch chi'n o'r rhain? Ie. Sef fydden ni'n galw, beth ydych chi'n galw? Oedd o'n tan, wedyn ni'n gweud sef fyd. Rhydyll. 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 A tych chi o'n wneud yr eising, bach o ddŵr, i ddod i ar y top unrhyw rhai o'r rhain wedyn, bach o ddŵr gyda'r siwgr eising drwy hyn, a wedyn pina jyst lemon, os ych chi am ddod i'r rosod, a wedyn bach o'r syrup,
mewn yn ei ganol e, a'i droie ysbod e yn barod, a allws hwnna dros y cacennau. A mae hwnna'n ddigon i rhoi blas gyda pob tamed. Ni'n mynd i gael blas nawr. Dorau nhw, fe? Ie, dorau nhw. Tra bod ti'n neud hynna, llwn ni weithio chi yn rhan nesaf rhaglen, fe fyddwn ni yn chwarae mwy neu lai. Hefyd, wrth gwrs, y Clwb Clex fel arfer wrth un y clonciau yn y man. Mi'n cael blas bach cloi, cyn mynd i mynd at yr egwyl, dyr yn ni, dyr un. Wedi bod yn disgwyl mlaen. Ti'n mynd am mas fyna? Dw, Mmm, mae hwnna wir yn hyfryd, yn sgaf neis fyd yndi. A fi'n blasu roi syn fyd. Dyma ni dyn ni'n barhau i fyta, dyma rhai pan y calendar chi. Eisiau.